Kua tongkon kami katabe' tama te rante kadua, mendaikanni messiman tama te passirianna tandung kalonaran. Kumua mbai mangka siamiki' sipamatua induk ullendu'i te mai kapurampanganna, sipamatua tanak ullendu'i te mai wainna Pong Tulang Padang, sakke'na Pong Bulang Butanete, dipatobang dikollong, dikua namasakke ara'ta madarindi penaanta angka bairi. Bintu nalangngan tang la diangka'i, endek tang la tingkanan, kumua ke kitiro-tiroi lako tungka dipata'bai mata. Kumua nadako pake dako batang suleki bangun banuanta lumo kongki bakulinganta. Kumua tabe' tatanan rampa pakalinga duanta massola nasang tapalidan maya-maya pasuling pili bulanta angga mairi langngan palaki kampio santun sanga madatunta sitetena katongkonan kaparintinan tarante ma'allo totemo. Apa metanda male tu tulang sia papa'lina la torro marinting ita malantangan sia papa'na lino. Katongkonan kamarintinanna sia ne era dai miparindingi. Sia Papa Setti dai miparinding, katongkonan kamarintinanda, Papa Lin dai miparinding. Katongkonan kamarintinanna Papa Sara dai miparinding. Katongkonan kamarintinanna sia, katongkonan kamarintinanna Papa Diana dai miparinding. Katongkonan kamarintinanna Mama Alfa dai miparinding. Rampo metanda male tu lako sia Ne' Puje, dato' marinting kita malam tanggal 27 sallo 42. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Depa dai miparinding, rampo metanda male tu lako 03. Katongkonan kamarintinanna Papa Depa, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Jette mai parinding. Rampo metanda male tu lako. Pakiki dio mai Bondan, napetuaran lako Sene Luri sola Sene Tangke. Eja, nabangku malu. La langngan gama' kamaraganna, la endekkan la ma'bindan kumarissiki, la sumayu bombongan dao mai tongkonan kada, la umbalen kada nene' makalima'na, la umbalen pangturiang to dipotau bunga'. Ditundan to mamaroko babanganna te rante kalua' makalima'na pessulunanna inde tandung sea-sea kumua, iatu sangsiturusan sangtiangkaran la tiatte tama te rante kalua', la tiumba tama te garu'ka diamulempangi, iamoto ka sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Arlan jomai Sangatta, sangsiturusan sangtiangkaranna Sarni jomai Jayapura, sangsiturusan sangtiangkaranna nene'na Brian lo' mai Gandang Batu Sillanan, sangsiturusan sangtiangkaranna Sesa lo' jomai Mengkepe, sangsiturusan sangtiangkaranna Sene Roy, siulu'na Bita, inde Linda. Inde, bainna Masoni jomai Mangka, nawampa Paeda. Sangsiturusan sangtiangkaranna Elsi sola siulu'na jomai Ranteampa Bo'de, sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Sem jomai Morowali, sangsiturusan sangtiangkaranna anak Papa Rerung jomai Sangatta, sangsiturusan sangtiangkaranna Gilang jomai Sangatta, sangsiturusan sangtiangkaranna mama'na Lale jomai Palopo, sangsiturusan sangtiangkaranna Sandi jomai Papua, sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Keti daya mai Tondon, sangsiturusan sangtiangkaranna sia Ne' Layuk sola siulu'na lammai Tandung to Mangaruk, sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Tarru jomai Batan, sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Wiwi jomai Bittuang, sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Fani domai tongkonan to Nangka Tandung La'bo', sangsiturusan sangtiangkaranna sia Pong Tarru jomai Batan, sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na Chandra lo' mai Gandang Batu, sangsiturusan sangtiangkaranna sia mama'na Paska lo' mai Gandang Batu, sangsiturusan sangtiangkaranna sia Ne' Marcel lo' mai Gandang Batu, sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Wiwi jomai Pare-Pare, sangsiturusan sangtiangkaranna sia bapa'na Ines lo' mai Kadundung, sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Ipan lo' mai Mendetek Makale, sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Ani lo' mai Kaduruan, sangsiturusan sangtiangkaranna Gatsari Bunga ba'tu Pak Jedi, tongkonan Ampang Bassi, Leatung Sangalla', sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Kesia, Matu Chandra, dao mai Parinding, sangsiturusan sangtiangkaranna bapa'na Ika, jong mai Palopo, sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Nasi sola siulu'na, Bone Tandung Labo', na sangsiturusan sangtiangkaranna mama'na Kutolemi, sangsiturusan sangtiangkaranna Mamai Bettula, jomai Berau. Iamo tu katongkonan kamarintinan ba'tu sangsiturusan sangtiangkaran la tiampa, la tianten tama te rante kalua', la tiladung tama te garuga diambulembangi, napatamami jomai. Indara bai te, bainna nakusando kada mala mai rante, na bang Pong Reno sola siulu'na. Bainna Pong. Ditole. Mindara bai te, bainna sene orani jomai Boru, napetuaran lako sia Ne' Tangke. Tau, tau. Sama dei mai Buntu Lepong, Sene Sela, napetuaran lako Sene Tangke. Ditole pa. Bainna Sene Sela sama dei mai Buntu Lepong, napetuaran lako Sene Luri. Bainna sia Pong Arang lan mai Sulukan, naban anak Sene Luri. Yo, ditole mira te. Indara bai te. Bainna Ne' Luri sola siulu'na Inde Linda, umpatu Pong Cakra. Ditole. Inde bai te. Bainna Mama Aldo sola siulu'na Inde Linda, umpatu Pong Cakra. Ditole. Inde bai te. Bainna Nene' Cakra. Ditole. Inde bai te. Bainna Papa Neling jong mai Wotu, umpatu Pong Cakra. Ditole. Inde bai te, bainna Nene' April jong mai Wotu, umpatu Pong Cakra. Ditole. Inde bai te, bainna Papa Gian jong mai Kandari, umpatu Pong Cakra. Ditole. Inde bai te, bainna Papa, bainna Meri jong mai Papua, Wamena, umpatu Pong Cakra. Ditole, inde bai te, bainna Papa Tika jong mai Jayapura, umpatu Papa Cakra. Ditole. Inde bai te, bainna Papa Ratu jong mai Puncak Jaya, umpatu Pong Cakra. Cek, bisa raka dako' batu saba' sadia mo te rombongan, rombongan lo mai. Inde bai te, bainna Nene' Wiwi jong mai Bettuang, umpatu Wili. Ya, pertama di rombongan. Lan mai Tandu. Napetuaran lako Sene Luri. Inde bai, ta'na masela. Bainna Sene Deli. Ya. Lan mai Tandung, napetuaran lako Sene Luri. Ya, ma, ya, ma. Allo, tabe' bulan siman kabarrean kulla', tabe' bulawan boko'ku siman rara' tingayoku, ampu lembang kubokoi, kareng kutingayoi. Inang senga ke to senga, inang lain ke to lain, malu burrantena ola mati tombangna polalan. Benduan ponno te rante, pentallung kapalinammo, tollong oi senga oi, dollong oi laen oi, tollong oi ula' balu, dollong oi sampurari. Tiro ditiroi lako bungka mata pai mata tonna dipasarro rombongan gallang dio matamba. padang ri Jayapura to padang tunduk pulauan tasak kusembe talimuran nane' tangkarauan. Ei, to saba basse kita nene'ta to alloan dina to sanggala panda kita to dolo dipotau bunga' to kulla' tinampada. Taruk bulawanna a'pa' tepona padang 12 karopi'na nalilinni sa'ba' bana padang di Tondon tungka sanganna sanglise' pentiruanna ia padang dipobatu. Tang muissan rika tau. To daya padang di Tondon ia padang nanai bendana. Pada songan to alloan nina nanai tu nennang de malo to kulla' pinampara ia bendang paraloan angge duri naonganni rongkong natukkui rokko. Ia disa'bu to ke'de' sangparuman tedong to tiangga sangpangkungan karambau untulak buntunna Bone makalima'na ullenda' manetena sendana bokan. Lindo duka sanda lindona padang di Kalimantan sangata gantiananna. Kukua mampe lalan miola ullean buntu saratu' makalima'na ullamban lombok di balla' mawa. Koi pantaranakna komu randan langi' pangalolloanna komu palelean uran. Belanna sangga' taditandai, belanna sangga' tadaissanan. Memang lain padang bertuah di atas padang keberkatan, dikenang yang jauh di sana idaman para wisatawan. Tabe' ki pangenna kapesidi te. Mindara bai te? Bainna Nene' Rano jio mai Rantepao, umpatu petua lako Sene Nuri. Nene' Rano jio mai Rantepao, umpatu petua lako Sene Tangkir. Benduang ponno te rante pentallung kapali nambo. Iate ulu tedong inde sola te tedong, la disorong lako torro to matuanta dong mai Mengkepe, na pasinan inanna. Ditolepa, iate ulu tedong inde sola te tedong, la disorong lako torro ta dong mai Mengkepe, na pasinan inanna. Bunga-bungana kikua kurre sumanga' sia tabe' lako to parengnge' lan te tondok, lako torroan to ma'parenta, sia lako torroan majelis gereja, kipamalepi te diona pa'pamosseong dibenan rokko Mengkepe. Iate ulu tedong la ke'de' diong To' Bubun male rekke Garuga. Ke'de' diong To' Bubun male rokko rekke Garuga. Iate ululanna lu ba'tu batena la ke'de' lan Suluran, Suluranna Dambu male lako Bara'ba. Ke'de' lan mai Suluran male lako Bara'ba. Ya, siamo ko bisa pong pandemi. Indara baite. Bainna keluarga Paulus Karaeng, ba'tu Papa Dedi, lo' mai Makale, umpatu Pong Reno sola siulu'na. Indara tedong te. Tedongna Nene' Roy inde Linda, siulu'na Bita, umpatu Bita. Indara tedong te. Tedongna Ne' Pani lo' mai To' Nangka, na petuaran lako Sene Duri. Bainna papa'na Pilin dio mai Manokwari, umpatu anak Sene Duri. Bainna sia Mama Rian dio mai Bolu, na petuaran lako Sene Tangke sola Sene Duri. Ditole, inda baite, bainna Nopa sola Dinna, lan mai Tandung, na petuaran lako Sene Duri. Indara baite. Bainna So' Junal, na bang Tiakara, sola So' Kimo. Dio mai Wamena. Umbai mangkamo sorong sepu rokko okkoran madatunni lako kamu to manda' panariatan dun lan tanggaran Puang Boyo. To bentimpa nasembe talikuran Garuga diang Pulembangi. Ia to katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tutun lako sia nene'na Luri, ba'tu nene'na Cakra, utole pia to katongkonan kamarintinan rampo metanda mali'. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tutun lako sia bapa'na Eda, nomor 62 sae lako lantang nomor 71. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tutun lako Jube. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomor 37 sae lako lantang nomor 42. Tutun lako sia mama'na Kenso, sola adinna, la umpatarru' katongkonanna tama lantang nomor 23 sae lako lantang nomor 28, tama lantang nomor 52 sae lako lantang nomor 57. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali'. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tutun lako sia Pong Tiso. La napatiroan ino sia Pong Tiso. Katongkonan kamarintinan rampo metanda mali' tutun lako Eda sola adinna. La umpatarru' katongkonanna tama lantang nomor 8 sae lako lantang nomor 13. Tedongna sia bapa'na Ean diong mai Linda, na petuaran lako Sene Luri. Tedongna sia bapa'na Ean diong mai Linda, na petuaran lako Sene Luri. Patarru'pi te ma'lalan ada'na te pamasuan te rokko Mengkepe. Te ululanna lu ke'de' lan mai To' Nangka'na Dambu. Male dio Bara'ba. Pararru nani tu Bara'ba. Taperengi laki sadu dio anakna dio Sene Pute. Angkan. Tasun dio sia Pong Pangkung te, male langnganna Gesangnge. Kamu, tasun dio sia Pong Pangkung. Oh, buami. Kamu tasun dio Sene Pasolong te, male lan Rante. Sia male langnganna Lisu Padang. Oh. Kamu tasun dio sia Soarang te. Ina Puangna. Iyo. To sun dio Liku Sugi', male rokko Angin-angin. Liku Sugi', Puang. Mubami, ini dia mati ya. Kamu rokko Angin-angin. Ke mungaka rokko tau. Almarhum. Pada dari ki kanene. Angka mamikuan. Oh, jadi mati ra apa tak? Oh, iyo, na, indir ko tepa. To sun dio sene matira te. Kapan datu? Iya, to tang kikilalai na te. Mangka, Kusman. Inda te mote. Tedongna sene Lila jong mai Rotting. Siulu'na sene Nuri. Tedongna sene Lila jong mai Totting, siulu'na sene Nuri. Sangtiangkaran la tama jong mai, iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna sia nene'na Ati, lo' mai Lembang Patekke, Makale Selatan. Na katongkonan kamarintinanna alumni SPK Pemda Tana Toraja angkatan tahun 1991, Makale. Kutolepi alumni SPK Pemda Tana Toraja angkatan 1991. Iamotu tu katongkonan kamarintinan la tama jong mai, na patalambi jong mai. Dipamale pi te ulu tedong, kede lo to bubu male ke Garoga. Kusambungan ni te tomatuanta jong mai Mengkepe. Angkai. Kamu to sun dio sene Musu te. Batina mapanggarra te kini salui, tae' ni lambi dona lu. Kamu to sun dio Datu Langi'. Mengguliling, ale. Oh, ben bisa kita, rampo. Tapi sini, Bos. Ne Pabembe. Oh. Tumba makanan. Lo kanan to. Iko to. Kau suka sini lepong, kau nali, makan kuah. Sanda tudang. Benni kapala. Oh, benni kapala, sanda tudang. Kena umur. Kamu tanya tak banot, ko penani kamu. mujungna denno to tassu'. Ditaropa bagi Sedir 8143.